Siamai awdw Elsley Jones sy'n ma, a fi nath beirniadu y cystadleuaeth dawnsio TikTok. Diolch yn fawr i bawb nath gystadlu, ydych chi gyd yn blinkin' ffantastig yn fy marn i. Ond wrth gwrs, oedd rhaid dod i feirniadaeth. Felly, awn i ati fe, cwyl. So, yn trydydd, yw dawnswyr Janet Denny. Play the clip. Not Covid, just a cough. Nawr, rai nath oth ail yn gyntaf, oedd y fach yn tricky i fi gweld. Achos o'n nhw gyd yn wych, ond yna rhywbeth yn y person a ddaeth yn gyntaf na dy sefyll allan i fi. Felly, yn ail, mae grŵp dawns Tip Tops. Play the clip. Angle C. And on at Angle C. Na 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 na. Funny mama moves to the glitter groove. Get a I'm a regular shit and snake and move. Ac felly y gynta, mae Cadoxton ac Oakfield. Da iawn i chi, war y teg. Noson hiro iafoedd fy welais ni drychem, dy gosais fod na rhywle i fynd.